Pa vez graet ar valeadenn, kompren a-walc'h pet kilometr koad a zo, kwa, aesat da guzh, hag e c'heller mont betek ar mor en ur vale, lakaomp div eur pe div eur hanter bale. Evit kavout roudoù istor an Eil Brezel-bed e ranker heuliañ Hervé Lotrou, sot gant istor bro Vontroulez e koadeier Rozellek traoñienn an Douron, lesanvet Koad Janus gant ar rezistanted FFI. Ti ar Rezistañs zo pelloc'h gant an hent-mañ, bale meump d'ober ur pennad, hag eno oa komandamant. Kreiz ar c'hozeier, quoi, sécurité, quoi. Unan eus an a-bouez ar prantad-se zo hini Léon Lejeanne, deuet da vezañ komandant Noël p'en deus kemeret penn ar maquis. Docteur Lejeanne deus Montroulez oan deus ar re gentañ evit bezañ selaouet galv ar jeneral de Gaulle. Hag eñ ar re distu goude e oa soñjet, bon, amañ e Montroulez e ret ivez ne c'hellomp ket chom hep ober netra, ret eo ivez kregiñ gant ar Rezistañs. Setu spered ar Rezistañs zo deuet buan a-walc'h e penn an dud emo-se. Tagañ an Almanted e kement zo moaien d'ober evit ma ne zantfen neblec'h e surentez er vro-mañ, quoi. Met goude ar prantad Rezistañs kentañ e teu da vezañ diaesoc'h an traoù. Armoù a vanke, quoi. Tud a youl vat a zo an afer, met ma ne devez ket na armoù na traoù. Adalek 1943 ez eus ul lañs nevez er Rezistañs. Betek 500 a dud a vefe bet e maquis Sant-Laorañs e-kerzh an 44 evit digas o skoazell d'an Amerikaned o tont da ziubiñ Montroulez. Klevet ma, met ma ket gwelet pelec'h a oa bet tremenet an traoù, ha penaos ha just pegoulz, setu 'm eus desket traoù. Deus ar prantad istor-se e chom nebeut a roudoù estreget un ti en e boull hag ur mean koun, warnañ anvioù un 40 bennak a dud marv evit ar vro.